Tu le tua kaumna mun hi Logos Children's Home, CP Yangshapor Meina, Sadar Kangpokpi District mun chu ahin, hichelai mun a hi tahsa nu le pa umtalou ho kivetkolna mun chu ahin. Achesa 2023 gal le tol nasatah a Meitei te hin bolkhum tah jeh uvin, atamjo hin gal le tol a nasatah a pan hin lah uva ahile front line lang ham hilou le thil jat chom chom a sum le pai ho tamtah in suhlut tah jeh u chun, hichelai mun hi boi masanga mi tampi in ana vet jing, ana vil jing na mun chu hi jeng jongle, galjam ahilou le hitia chu a in alou dalha hung tam tah jeh uvin, hichelai mun hi atamjo hin itiam vet nom jongle kipanpina hilou le kithopina ana nei jing ho jong kinei jou talou khop khun, gal le tol hin nasatah a eilonboh tah jeh uve chun hichelai mun hi dalha in ana um kho tan, hiche pohnatna jal chun Hills Mojo in hitobang hahsatna aton ho akihet chet jeh chun iti lamdol a neokhat beh chu panpina um thei dem ti tohgon ahin kinei lai tah in, hitobang anu apa umtalou, tahsa nu le pa umtalou, ngailutna khotona hin nei nam lamkai ahin, chule officer jat chom chom ho a kon hin hichelai ngailutna nei a tobang nulou palou ho panpi nomna hin nei ama hung kiphaldoh a jat ho um tah jeh chun hichelai hi vilna le so jouse kithopina ho chu Hills Mojo in pehdoh na kinei in. Tuni kho hi, hichelai a isopinu u, amo, mopohna nei, i unu khat na dinga, i naonu khat na dinga, isopi honu hi chomcha hichelai chungchang thu kihoulimpina nanei utin. Kipa umin gal le tol lai tah hi jeng jongle, phat chomcha kihoulim thei dinga, nanghon jong naphat mun neipeh jeh uvin, Hills Mojo ten jong nachunga kipa thu kahin sei uvin. Hiche anu le pa in navetkol thei talou chapang hi ijat mong mong hi tua hi nangma hin navetkol ham? Kakipah in, Hills Mojo Media te ho jouse nabonchau chunga kipa thu kasei e. Kei hi kamin Lhingboi Haokip ahin, chuteng le kakum jong hi 50 plus ahitai na. Hichelai Logos Children Home a hin chapang hi 32 kakoi e tu hin. Gal masang toh gal jou a hi akikhehna chu sangtah um tei ding ahin na. Hiche gal masanga toh gal jou a hi ichan a hi hahsatna le boina, gentheina hi ichan a hi nahin to uvem ti hi chomlam tah neiseipeh diu kanom uvin ahi. Gal masanga chun Imphal langa kon ahilou le mun jouse a kon in mi jousen keiho hi eihin ven. Adeh deh a Christmas kon ho le gift tamtah kana mu jiuvin a. Hiti chun kum sunga jong hin mi niseh tabang hin visitor hi ahungin. Sum eipe loi, neh ding eipe loi. Hiti chun nomtah in ka um uvin ahile. Gal ahung um le chu jouse chu abon a bei jeng ahitai na. Abon a bei phat chun kagenthei dan u chu seije beihel ahi jeng tai. Kagenthei in kagenthei uvin. Neh le chah jeng jong hi kakimu jou talou. Mun tina hi kakhut kadol lele a. Jachatna thi thei kahipoi, kati a na. Hiti a chu a in a eihung kinodoh leu ti jong hi um leu ahin. Ahivang chun, Kachate, chagate, gentheite a dinga hi kahinna pumpi hi kape in, jachat ho chu ken kho kasa pon na. Kei kajachat chu thupi pon, kachate oiva sena um a, anu apa umlou lamcha jong helou a, kipah tah a hinkho aman diu pa bou chu. Hiche post chu katup jing in. Hiche jeh chun muntina kakhut kadoi in, eiho lhang dunga mundang la kiche thei talou. Kangpokpi, chuteng le Sapermeina, Keithelmanbi. Hitia hi khutdohna thei thei a kadoh a. Ningkum a chu kahung kihinso u hi na, kagenthei dan u chu asei je bei leuva kagenthei jeng u ahi e. Class 9 le 10 exam bol ding me ti hi kaja uvin na. Amaho chung hin hahsatna tampi um e ti thu toh lhona chung kalsong kahi jeh u chun. Hiche ho hin tuni kho a, nangman jong nahet kha lou, keihon jong kahet lou hon jong ijat ham hiche ho exam abol lhah na thei diuva, panpina ahin nei chungchang uva hi, ipi seinom nanei am, hilou kipa thu seinom nanei um ding ham? Kakipah in, kachate hin adeh deh aneo lang chu akhoh tapon na. 9, 10 ho hi kalungkhamna pen ahin. Ipi i kalo ahile exam hi abol lhah thei uva, iti ding tam ti lungkham tah a kaum lai in, Hills Mojo Media mite hon hitabanga chu panpina neihin nei uva, tua hi amaho hin kipah tah a exam ho hi abol thei diu ahitai. 9, 10 ahi jeh chun matric pe ding ahitan na. Amaho chu diu um thei lou ahin. Adang ho vang chu akhoh behseh poi na, adang ho chu kape ji poi e. Chuteng le hiche media mangcha a kaseinom khat chu, kakaina school ho jong khun, chapang ho hi free in tuition jong eilah peh kit uvin na. School oja hon jong eilungset uvin, chagate gentheite hi mi jouse lungset kachang uvin ahile, oja ho jouse chunga jong kipa thu kasei kit e. Ichan a hahsatna gal masanga le gal jouva ichan a gentheina to ham ti chu, i u nu i sopi nu a kona achen chai kicheh tah in ija tauvin. Ipi jongle, gal le tol lai hijongle, front line nasatah a iboipi lai hijongle, hiche lai jong hi dalhah theilou, chopkhup theilou, ajeh chu lai a um ho hi jat dang mi hilou, eiho jat mama, eiho nam mi mama ahi jeh chun, hahsa utin genthei lheh jongle hin. Hiche lai go hilou a, hitabanga anu apa um talou boipi jing ho, district chom chom a hen lang, mun chom chom tamtah um tei ding hin, hiche ho jong hahsa lheh jongle, hitabang nulou palou chaga gentheite chunga pan ilah jing banjom a, thasetna neilouva, eiho adamna lai chengin ipanpi louva ahile panpi ding koima dang hung chom theilou dinmun ahitah jeh chun, tuni kho in jong aman jong kipa thu asei banjom a. Tengle hitabang exam boi thei ding dinmun hin sufel a, nam lamkai ho hen lang, officer ho lam chom chom a, sum le pai hin toh ho chunga, Hills Mojo in jong nachung cheh uva kipa thu akisei in Pathen in jong malam a phatthei naboh jing hen ti chu, itaona ho hen lang, Thangcha Kipgen, Hills Mojo, CP Young Sadar Kangpokpi District.